mbô zany angiligny edy Tsy mbo fandragna tandrignesy ba. Ravo za fa milemilemy rakota Facebook. blandinina koa ino moa zio Magnanzao azo matsaratsara amin'ny endrikarina. Azo tentiara. azovy Azo endrikarina arina mira magneza. tsy magnanazy mboarina hoe tiantiako lavitry be par rapport ny anao Zany hiana ndraiky makambola tsy magnino ma zay olo mitôvy tsara mety tsy azona olo. mitovy tafiriagna moa rio Olo jiaby Facebook amina. Na mitôvy arina. Copie-coller 2025. sora karaha tany totro vody karaha akoho magnatody lava aveo amizay koa revadrevoka ela tsy vitany anao lavapeky tagna karaha feladia Azo taman'izany mbaka za nanavadika edy magnadeko za hagnano copie-coller zany. Zaziky volagnolo taminaka aloha na heliko maketo tsy mitôvy edy nifiny. Ravoravo zay tana ito baka ampisoma. ambisoma Ya, gala baly. Mahatsara le 2 novembre andro sabotsy. zany le mandeha publicité Ia, amasoaka koa izy mampisoma le 3 andro dimanche. Arnako akeza amizay zany agnatin'le ologno présenté akagny hoe tô zany copie-coller 2025 ny arinazy. Za boka hira. bolingo tsara nanagna koragna zany edy bolingo boka karakara zany Ao. ya bolingo tsara volagna hoe priska zao blandine indesiny akagny tsara nisy Wa, tena marigny. Nadignany amin'ny publicité io fô tanisy rabe publicité. ana mohitany caméra sora karaha tany totro i Za ngany hira tako akagny za. orogno karaha baka amplesy Azo tazany zanady magnade tandrignesy raha tako e. za mbola ty fitro-piso amorogno a io fa Zaha baka za. alfasiko soa olo fasiko soa Narande anoniteny stedavande san. maefa magnano sary lefaka rô na mamanelantine regny ndamy mandeha misika regniky zany fô atsika amy 2 novembre zany mandeha amin'ny herina mahatsara 3 novembre mahasoa miaraka amy bolingo karakara miala amizay nda mandeha misika Tana merci nda ya dernier mandiana tsy maherina zany na karaha kisoa fô